Hello, ka ngailut ka nam mite ho jouse, tunin jong Golui Muchi kihoulimna ihin bol jing u toh kilhonin, tunia hi kang sunga hung tou, konkhat ahe jong um intin, ahelou jong i um diu ahin, anjo tengle ama hin changvel kiponna ahin nei ding hintin, hichun tunia jong hiche Golui Muchi YouTube channel hin ngailu a, chukit tengle phatseh a hin ve jing ho jouse amasatah in, ka jana sangpen salam kape in, tuhin, tunia jong hiche hi apatna pat a achaina chan ana ve a, ana ngai dingin temna kahin nei e. Aban iche masang uva hin, changvel kiponna hin nei intin, hoilai a cheng hiham, ahiloule, tuletua, tu le cha ijat nei hitam, ti ho hi hin sei intin, cheu tengle, kihoulimna aban bana iche tou diu hin ti hepa kiponna hin nei u na. Kei ahile ka min Jangkholet Khongsai ahin. Ka penna hi abangin Kamu Saichang in jong ahe in, abangin Monglham Saichang in jong Saichang a peng kahin. Hia chu, Saichang a peng a, Saichang a hung seilen kahin. Tuhin, agom gom ga kisei le tuhin, ka chate hi pasal thum le numei ni ahin. Hiting le tuhin, tupa, pasal cha sei dinga chu tupa ni le tunu khat ka nei in. Abon uva sei dinga hi, ka cha pasal ho cha hi, abon uva hi, sagi ahiuvin. Milai pan pasal ni anei in, aneopen pan numei ni anei in, alen pa hin, pasal khat le numei khat, pasal ni le numei khat anei in. Tua hi, keini nupa hi, amaho mopohna noiya hinkho kaman nei tan, ka kum an jong tam tan, ka kum an jong, kei kum hi, kum 78 ka jot lai tah hin. Ka loinu hi kum 76 pha in. Keini hi, chapang ho in, i vah uvai tai ti chu agom thana ka ga sei nom ahi e. Henge kipa me tunia hi i pau in, changvel kiponna chu chamkim tah in ahin sei tah in, chun tu le cha tamtah nei tai, Pathen lungsetna jal in ti chu hung hintin. Tunia hi Golui Muchi in ama hi mi tamtah hin aki hitabanga hi toumun kihoulimna ana kineipi a hi chola chu tunia hi i pau jong hi Pa Jangkholet ahin, tunia hi hung kihoulimna ding athumun iti, kiti le, ipu ipa ten, Golui lai kiti le masanga chu tu jing in jong um mai thei nan tin, Salung kiti hi hoiya hung kon ham, chuteng le ipi ti ana kivah ham, iti ana kisisah ham ti pa hi chamkim tah a thusim in seipeh diu hin tin nai pa. Hiche chu tuhin amasapen a dingin, hiche Salung kiti hi athusim tau tina. Athusim hi hoiya kona hung kila a, ipi ti eiho hin ichin thei u ham ti pa hi athusim hi tunia Golui Muchi YouTube channel ana ve ho koma hin na. Hiche thusim chu chamkim tah in, nom tah in hin sei le chun kipa min tina. Ka kipa me. Salung kiti hi agam agam a ahe jong chu hetna, alhang lhon khat chu kibang jong le hetna hi neo neo kikhe mei thei ahin. Ken jong, ka het dola kan sei ding ahin. Ijam ti a gam khat het toh kitoh lom jong le, i kihoimo lou ding, i kiseipeh uva, i kihilto uva, i kihet chet to ding ti chu ka ga seidoh masa nom ahin. Kei het dola chu masang lai in meithai nu in bal le lhu in. Meithai nu in bal le lhu kiti hi mun ni mun thum a um in. Saijang te kho gam na jong chu meithai nu bal le lhona a kon ahin. Tua, chate hon in doh hei a le, Salung chu hia hung kon ma ti ve, Salung hung kon na thu chu sei di ve. Meithai khat in bal le alhu vin, bal le lin tah le alhu vin, bal atu, ahung neh phet, bal dong, ipu ipan bal dong ti, bal dong hel a ahi phat hin, ngalchang khat in avil leng in, alaman jong, tehsepi hin, sol ding sot ding kanei lou toh, ngalchang in kalou, ahi ti, kalou ahi ti lut lut jeng hi, balpi hi ipi jong phachom ding nam tin nikhat hi, tom ngai tan, alou a chun, ngalchang chu, alon hi ahet lou ding vang a chu achang in ahile, ngalchang pa hi nidang sen, don hin ahung tan. Ahung phat in chun avetna le anung a hin mihem tabang, chapang chakhat, neo chakhat anung a ahung in, ama hin, ngalchang pa nung a jui chu, tu hin mi am me, Ati phat le ngalchang pa chu aga be ji le ngalchang pa leng mang ji tan. Hi phat in chun aman jong ahet phat in chun achi in akho uva chun gamleng thim tah khat, sakap thim tah khat aum in. Ama jah chun kanao kalou va ngalchang pa lut in, jani kavet le ti hin, ahung in, anunga chun chapang khat ahung in. Chapang pa chun mi aum tai ti het phat le, abeng, tokhai beng ji ne le ngalchang pa chu aleng mang jel jel ji ne. Chu khu, na tha lou va le, iti chon kin, bal kaneh lou de ta ti phat in, gamleng thim pa chu akigu in achi tan. Achi in kem pha chan akido in. Hiche kem chunga chun atouvin. Anga le, ahung phat ni rangsen don tah chun ahung kit tan. Atah baba sia chu avet nai le. Hiche ngalchang pa nunga hin, mi neocha khat ahung in. Akihei le, akihei le jeng in, ima amu lou phat in chun, ngalchang pa chu abeng tapon. Achi chi nai le tu ti kun achi mang hon tan. Akhat pa jong in, oh, kikap ta le pha thei nga ti le, ahung nung kit hon in. Ahile katei, ta vet le, ahung kit hon in, phepi achi hon chun, achi mang ti ram, ajong le ve kit nga ti, ave kit le, ahung nung kit hon in. Nunga chi pa chu, alel behseh phat in, athel nga nai mu nei le, akijam phat in chun, ngalchang pa achi tapon, ading tan. Ading phat na chu, mipa hin akap le, achi, chapang kiti le, ipi kiti ram, thila kiti le, sanga kiti ram pa chu, sung akisuh tan. Hi phat in chun, mipa hin, oh, salu hinte. Salung kiti chu hinte ti an kipu tan. Ahile sa jong chu kipu uvin, asa chu, elo am ti chu aning a kah vang chu akihe tapon. Hiche salung chu mipa hin, ava in, apon le jan hin amang in, thangkou khat ahung in. Nala hita ahile, sa napu ni le, alungchang thi. Chuteng le, sala nakou ni le, acha lungchang sunga thi. Hichu nanu ding ahi. Ahile, hichu chu nanu ding a chu, iti nakoi ding ham. Nakoi ding chu, bom neo khat nasah ding, asunga chu, achal mul, nel deh pa khu. Hichu khu nathahpi a va chu nakoi ding atin. Ahile asei tabang bang chun aman jong abol in. Sa pu jong le, salungchang a thi chu alan anu in, sala kou ni a, acha akang thengset, ahilou le avom thengset, akang a jong le avom a thengset ding chu atha a, sala kou va, hiche sala kou na, acha alungchang chu a thi chu aga nu jiji ahi. Ahile phat chomkhat jou hin, aga ve na le, hiche, akoi salung chu, anu van keu tan, anu ni an keu in. Ama hi anu hi khat ahilou le ni, tampi jong keu ding ahipon. Ajeh chu, ahile aman jong, hiche chu katei. Hiche pi abon in la, avah ni jam pon ta, a u anao, pi thei thei, pi dinga kilom ho chu, ni chu ahom doh in, khat chu chuti koi in ahile. Hiche ama ni in avah jong chu, ahung khang, ahung khang in, ama atabang bang chun, ahung nu keu kit tan ahile. Ta chu abana bana, anhop, anhop, anhop mai le, ipu ipa teu khang, keihon jong kan he tauvin. Ipu ipa teu khang geiya, chuteng le, keiho khang, keiho neo lai khang geiya chu, hiche salung hi, ipu ipa teu uvin, an vah uvin. Salung hi, ahang loi aum in, chuteng le, themkhat adoi doi aum in. Salung in itobang mi chu aju hiam tile, ahang behseh jong chu neokhat le, patep leng then inte ta, jui ngam lou. Chuteng le, ameisen behseh chu, neokhat le patep leng, kicha din te ta jui ngam kit lou. Chuteng le mi jou, mi lepche kiti dam. Mi jou, mi lepche ho jong ajui lou, ipi ham tile, ikiju mang inte ti ahin. Hijeh chun mi kitah. Kichat na ding mun a kicha, kichat na ding mun a kicha lou ho chu, cho cho jui ahin. Adih tah chu mi lungtheng ajui ahin. Hijeh chun salung in, mi hi an patep phat le ite patep am tile, abang chu gamleng a che phat le, abang thingboh lo ren in, abang khat humpi in apatep in. Jan jan a patep ahin. Hiche chu, hiche salung vahpa chun, hiche hi, eijuipa, kavahpa chu hi buvin te tia, ahethem ho chun, ima agel lou ahin. Ahethem lou a, kicha ho chu, akicha nom ho chu, kicha dih tah ba nu ji ahin. Hijeh chun mi jouse ajui lou, ahangsan behseh jui lou. Chuti le mi jou jong ajui diu, mi kitah. Akichat ring nga lom a kicha, han ring mun a hang ho chu ajui ahi e. Ti chu ka ga sei nom ahi e. Henge, kipa me, tu chun, i pau vin, i pu vin hin, hiche i pu i pa ten salung ana lah dan, chukit teng, athusim pa chu, chamkim tah in sei chu ahi in, chukit teng le, hiche salung hin, koi tabang ho chu ajui ham, ti pa chu toh chun ahin sei in ahi pa. Kipa me, tu hin abana hin, na sei kit le, hiche, tunia hi salung chungchang thu i sei jeh hin, hiche salung hi, hiche avahpa chu itih phat le adalhah ji ham na. Ahile mi adalhah thei ham, ahilou ahile adalhah ti ngai le chun hiche masanga i pu i pa te thusim a maltong ho banga chu a insung mite chunga chu mihem chunga chu vangsetna lhung thei ham, ahilou ipi ti thei ham ti kah hin ahi pa. Hilai kah ang chu hin sei le chun kipa me ti. Hiche salung hi meltong banga chu aphet phat le phahen una, aset phat le mi chunga chu a mi dammo veisin a set bol chu ahipon. Ahivanga ama hi alhase thei, alunghang thei in. Sa ipoh a, nijeh a kasei banga chu alungchang thi hi kijom thetna ni ve thum ve hi akinu louva le ama ajam mang thei in. Ahin ajam mang vang chun mi vang a eng bol poi. Ajam mang a khat chu aga bel jeng thei ahi in. Meltong ho banga, ipi le la le lunghang a mi chunga chu alou a le ipi jou a le kipa a i hausa ti ho vang chu ahipon. Ahinla sa hi ipoh behseh phat le mihem kiti hin, genthei chan hi isoh behseh phat le, eiman jong ipoh lal na kum, nikho chu um thou ahin. Hiche jong chu salung bol chu ahi deh pon, mi salung pha jui ho khun sa tamtah apoh a, apoh behseh phat le hoilang bana ama kisumo a, akisukha loi, akitongkha loi chu um thou ahin. Hiche chu kon khat chun salung angoh nai. Ahivangin chun salung chun hitabanga mi suhgenthei na vang chu abol chu kahepoi ti chu kaga seidoh nom ahi e. Ahile hepa kipa me na, chuchu hile, ami ajui dan ahilou ahile chun hiche adalhah teng le, insung a ahilou ahile, ama tahsa chunga chu, chu thei ham ti pa chu kahin doh ahin na. Nangin hiche chu aumpoi ti chu nahin sei chen na. Ahile tu hin abana hin hiche kit le, hiche salung kiti hi, kon khat in khun asei a hiche, ana len ji, ana neo ji ti uvin na. Hiche len ji thei ham, neo ji thei ham ti pa jong hin sei kit un. Len ji, neo ji vang chu kahe hih in, kei jong kapan khat ana vah a. Hiche sal a ko phat le ja kasei. Acha lungchang thi anunga chu kei isol ji ahin. Thum vel lang, ni lang, thum vel lang kanu ahin. Alen ji, aneo ji vang chu kahe behseh hih in. Khatvei vang anou keu kahe e. Oh, acha. Ahile hepa hiche salung kiti hi song ti ding hitante na hepa. Hiti ding ma ta. Hiche song chu itobang ham alim agong hi nasei thei dem na. Alim hi jat chom chi chu. Ta kei kapa in avah chai le. Them ne them cha khat. Seikhol nu chu khat jom a. Ai, adeh jang tai tong a. Chuteng le kapu in akoi kit chai a lum peng a. Ai, adeh jang don hi themcha khat, hiu jang te khat tong. Chuteng le, mi khat in jong avah a, hiche ama a chu themkhat din in tin, aya iti sei da, akeh khat ti da, a-op lang ti da mi tong a chu. Ahin, ama vang chu lin ji neo ji ti vang chu kan het behseh e. Ahile na hepa kipa me, tu in nangin alim agong pa chu atah in chun hitobang ahi ti chu kimusah thei jongle nahin sei tan na. Tuhin abana hin hiche kit le na hepa. Hiche salung kiti hi ipu ipa te chun anjon na sei ahile, hiche salung chu anou kiu phat le tai kihom ahi ti chu na hepa. Ahile tun hiche kihom louva hi salung in chun gamleng khat chu aga jui lut na, a in a chu mo um thei ham? Hiche chu a in a mo um thei lou pi. Lam khat a sei a chu nang na jui tai. Sei kah thu chu na jui tai, na jui ding a le chun nangin, ahilou le na insung mi khat in, in ning kah khat hin mu ve to. Oh, cha. Ama chu hung vah lut tho ding na. Ahivang a chu nang kom a chu hung jeng lou ding. In ning kah khat an be anu min tin. Hichu i jiem mi cham khat in, i nu an pau an mu ji a. Kati, kati, salung e ta ta chu, kikoi ji ahi. Henge kipa me na hepa. Ta chu, ei ta gel le chun kimu jongle, ei chu ihin jui a, ihin bel ti ngai le chun, i ji i cha i u na hum khat in chun, ahin mu ji na. Ei chu ihin kikoi tup ji a, hichu kisisa a, hicha kona chu sa kithat ji ahi ti chu, Tua chu chai le, amu dol ya na. Gam mi lian phat le, Sa hi, i vahpa hi sa pi tang ati phat le, gam i len phat le, sa chu anoi a, ei kom langa anoi ji na. Chuteng le, thang i kam jong le, ei thang langa chu anoi a, anung ji ji chu. Hiti, sa hi aman, alup, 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 alo, lo, lo ti chu. Aji noi nu le, ji noi, vi hoi nu le, avi hoi chu. Hi salum kiti hin na. Ahenge le, na hepa kipa me na, chi chu, athanei dan pa chu nahin sei hin. Salung in sa ajo thei dan pa chu nahin sei hin na. Le tu hin hichi lai kikah chun, hichan chun hisah tin, tu nang kho hetna pa na hi na. Na lhang sung kahe poi, na gam sung kahe poi, na insung jing a jong, hichi salung phatah cha, ana ching a, ta tin na, ana ching a, asa kap dan, ahilou le, ana thilto dan ho hi, achaina lang thim dingin, nahet dan in sei le chun kipa min tin, sung na nau hi jong le na. Ahile, hichi chu, arang kiti le, chun, atam atam in tin, kei thu a hin sei tang in na. Henge, henge. Kei hi kaneo lai a kapan salung an vah chu, kapa jong thi ta. Chuteng le, khumun jong kachun ta u. Ei, kum 10, kum 8, kum 9, kum 10 lang hita ve ta. Kapa thi u kala kajini hi kum 8, kum 9 lang hita a. Ahi cha hi kakhuva chu, Saichang khopi a kan chen uva, Saichang khopi a kona chu khu chu akung lui behseh pan anen val ta tin karalha u na. Karalha uva, vo kung jang kitai kan chen u. Kan chen u le, jingkah khat hi kanu in, kate, kate, naosen hung thu doh te din. Masanga napan akoi chu hichi le kilom te kaga vel le, ani ta ba chu. Ja kasei banga chu, adi athem khat tong na. Ahile, hichi chu, agop gom ga kisei le. Kanu in nang le Pathen nahu tan, ama hung valut na ma nang jong le, nang la, ajen ye te pon na tin kakoi ro ta na ti a. In tom nang a phaiphung kana ga kakoi le. Ajing jingkah la tu kunga nung kit chu. Hei phat na chu ken kanu in ai poi. Mu kana Pathen insunga koi ta na ti phat na chu bangkah kana kaje chu. Bangkah na kaje le, kaje jou kel hapta khat thang kakam ja na. Kaje jou kel hapta khat jou ai kathang a humpi khat nu chu. Hicha pet na chu thang kakam a, ahile chun tam mi, ipi ham, min tampi apu ta bung lom lom kapu lou vanga chu. Kachi si le khat ve kathon le ni ve le pa kapu tete. Abang le kijom a kapu ji na. Hitia chu, hiti salung kaina hung sung la kipat na chu. Humpi kan pa kipat na chu ta chu. Sa hi neo neo chu kan tha thu chu. Ahile na hepa hichi chu nangin anja khat vei na kakoi doh a, hung nung kit hin chu, phatah a nakoi a le hichan gei a chu, sa nahin pu thei in. Ahile hichi chu ipi ti, iti koma chu manga, ama le ama che doh ham, ahilou na kakoi doh kit ham na, acha, sei kit u. Kang kichau doh a chu na, ama hung chu amem pui ti jong kigel talou a, ta kan dalha le iti tam. Mun khat, khat vang abel di chu. Khat abel tete di chu ken ka lu vang ana. Oh, ita chu nadon lou phat na chu, ai mang ti di ta chu. Kei insunga kon mang hita chu. Henge, kipa me na hepa. Tuna hi chu tabang thusim hi golui muchi in, ahen ho hi kihou le le a, ahilou le thu amangsa ti tau ti na. Eiho hi, i custom kiti le, i chondan i khandan u hi, lekha kijih doh ahilou jeh ahi. Aman jong abei abei hi in. Hijeh chun tunia nangin hiche salung chungchang thu akilah dan, akisin dan, chukit teng le mi ajui dan tiu, athusim pha phatah a nasei pa hi mang talou ding ahi in na. Kipa min tuna nang toh kimuto ahin. Ahile tu hin achaina pen a dingin hiche golui muchi hi, hiche tabang ho hi, thu ahen ho, thu hethei, i custom, i culture, kingailut ding, kija ding, chukit teng le inchen khochah ding dan pa hi, hung kitoh seipeh ahin na. Hijeh chun hiche YouTube channel a hi, nangin jong nangaidan ipi um am, ahilou le nasei nom ipi um am, ave ho navailhah nom ma le chun, vailhah in lang na, hiche a nakhum kha hite o. Oh, kipa um le jeng e. Ken jong hiche, tua no, chate hon, tute hon, golui muchi nan tiu le. Kilom jong kasa uvin, kalungthim a hitabang hi, ipi ati na le, asuhdoh lum ta, kagel gel vanga chu, kachang sa kagel pa chu suhdoh thei lou va. Tua chate naote hon ahin boldoh uva. Amang taring sa thusim, ahilou le thutah hi le thusim hi, amang taring sa, hita nan chop khom khom uva, tua hi, mang talou dinga nan boldoh u hi. Hiche chungchang hin, naho jal in Pathen kathangvah in, damsot uvin lang. Hitabanga, ipu ipa khang laiya, thu, jui dinga um, an kisel mang, nan holdoh ho jouse hi, Pathen in phatthei eiboh piuvin tin, i nampi kidodoh ding hitante ti chu achaina kaga seidoh nom ahi. Henge, kipa me tunia hiche i pao toh hin, man tamtah hin tunia hiche Salung hi, mi tamtah jong ana kimupi nan, ahinla hitobanga athusim ahung kondohna chan hi, asei thei um behseh lou hin nahi pa. Tuna nangin nahin sei a, meithai nu a kon ahi ti pa, ken jong tunia kahet nalai hin. Hiche mang talou ding, eihetna kona jong hi, mi tamtah in hetson ding ahitan, na kipa min. Hichun hitobanga hi, mabana jong hi, akisel mang ding ahipon, ihol lou jeh a kihe lou hin na, ihol te hi. Hia chu tukal jong, Pathen in pha sa phat gom gom inei teng jongle, ikihoulim jiji ding ahin na. Nangin jong phat nom hin pe jijin lang golui mucha dingin, tunia na phat man tamtah nahin pea kihou thei a um jeh in nachunga kipa thu kaseiyin, kipana jalin Golui Muchi YouTube channel minin salam bol te na. Kipa me. Kipa me. Tuna hiche Golui Muchi YouTube channel a, ipu ipa ten, Salung ana chin dan, ana sisah dan, isei nauva hin, seikhel jong um thei intin, ihet toh kibang lou um thei intin, hiche pa chu comment section a ana sei uvintin, Pathen in pha sa phat gom gom inei teng uva ithah sei kit u hitante, tunia hiche Golui Muchi apat a achaina chan ana ve ho jouse chunga kipa thu kaseiyin, akit episode isem uva, ikimuto kit kahse uva, Pathen in i umkomna cheh uva damna eipe tauhen, kakipah e.